belai khena bokha bai thango jefro obahai ingka ingke jefro nung kholoksa borok bai kok sanani muchungui tongo tei nung bono kwbagui kamna muchungo tei nini bokhani jotto kok tongmani jefro khulogui sana muchungo nung bobo hai jagao klai tongkha nini bokha tei nini brain no tam wansukjagui tongkha a borokni bagui jefro nung a borokni kanao truk thango afro tei sama walayo nung jesukman o relation no thepana try khai tongni tei bose bai thango tei bose bai thango nung saksak no saimalia tamo khlaisinai nainai di nung kaisa sisino sebai rekangke thepanani onek kosto tongo tei nung a sisino sebai bai teisa thepaka hangkebo nainai di agini kahi kono dino phana ungla nung nini bokhani kokno kwbangma borokno sanani muchungui tongo bat khananai khoroksa phano sukrei khananai borok tongoi phano tokha bat hai phano a borok sukrei je borokno nung khanarna muchungo obo hai jorauno chini bokha belai kheno bai thango